Nos ta wak un diferensia grandi entre presentashon, por ehèmpel, di voorzitter di Staten di Kòrsou òf voorzitter di Staten di Sint Maarten i e tipo di polítika ku voorzitter di Staten di Aruba ta hiba. E no ta dando bon resultado. Nos a wak kaba ku e partido mep no tin kredibilidat akinan na Hulanda, esei tal ku nos a tende di nos koleganan tambe. Nan a kibra tur akuerdo ku nan a firma. E loke nan a selebrá komo pasa pa e onderlinge regeling a resultá ku nos a pèrdè un investerings di Hulanda pa Aruba doi 223 mion florin. E atakamentu di Hulanda bia pasá ke men ku awor e RAF ta un nesesidat pa herfinanciering. Nan hasi hopi klaro awe ku e rente lo ta dubbel sin e RAF. Dus obviamente ora nos ta den e situashon finansiero ku nos ta, ku e preshon finansiero ku nos tin, mi ta puntra mi mes si e táktikanan aki ta funshoná. Obviamente Aruba, dus tur otro delegashon ta reuní promé ku EPCO. Nos no ta hasi esei, tin biaha tin un reunion, pero eigenlijk pa nos ta uní kinanan i pa nos ta representá no pueblo di e mihó manera posibel, nos mester tin e reunionnan di strategia pa wak kon pa trese e e asuntunan dilanti. E voorzitter Vrolijk ta gusta hisa pone, kere ke ta masha sabí òf kere ke ta bin bringa ku e hulandesnan. E strategia ei te ainda no a duna niun resultado. Awe tardi nos haña un presentashon riba e e beveiliging of e e comparticion di data, un dje cosnan cu e ta bay encera tur cos, dus bo persoongegevens cu bo ta, insurance policies, cas cu bo tin, cuenta di banco, noem maar op. Y mi kier a, dus mi pregunta ta pa e cos ki tin un utilidad practico, si realmente nan ta koppeling esey na e necesidadnan cu banconan financiero ta haci pa compliance, dus si e cos ki lo ta un tipo di automatic compliance pa haci e comercio, e transaccionnan financiero mas facil y si e ley of e Rijkswet cu nan ke pasa ta ta ban bisa ta kita e necesidad di e Financial Task Action Task Force y OECD regulations. Desafortunadamente e contesta ta no, no tin un automatico. Dus mi ta un tiki preocupa cu nos ta bay pone hopi mas, ya, hay hopi mas burocracia sin ningun beneficio di djele. Dus esey sigur ta un direccion cu nos di Accion 21 lo ke wak pa e Rijkswet wordo dirigi, si e ta bini, como un automatic compliance cu nos por kita otro regulacion. E otro regulacion nos kier haci e posibilidad pa haci negoshi mas facil na Aruba, nos kier haci transaccionnan financiero mas facil na Aruba y si nos kier bay diversifica e economia esey ta stap uno. Dus esey sigur ta un cambio cu nos ke wak.